Tamo nini logi bo de omo hai wngkha? Tamo nini bwkhao kwbangma kok, kwbangma uansukmarokno twiwi tode tong? Tei nwng nini room no lock khaiwi, hai khe ba oino jagao thangwi aswk khe tekto dukhu nangwi kadai kapkha. Tei bwkha khologwi kabwi paimani ulo nini cheherano sap khaiwi a jagani ongkhorwi swngcharni bwskango phaiwi mwnwimung mwkhangno phunuk. Tei o mwnwimung o kokno nwng khoroksa belai khe mature borok wngwi thangkha, tamoni hinkhe nijini emotion no control khaio. Bo saimano buphuru bo jaga bahai khe nijini emotion no phataro karina nang. Strong wngmani reason omo haiya, tamni hinkhe nini kapna allowed kwrwi, nwng kapna mwchangya, kapma only nini load no samung khaithani simi se help khaio. Abo kaisa emotion se, hai khe strength. Abono jephru phano omo hai ta bujidi, tamni hinkhe kabwi tongkheno nervous wngwi thangya. Kapma bai mwktwi kisa wngwi thangya, phiyaba kabwi paikhe tei kapna muchungya wngwi thango.